الحمد لله، الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: بلغوا عني ولو آية. Muhtaram hazirin, muazzaz ulamaye keram wa digar shabab wa digar murubbiyane ezam, Allah subhanahu wa taalar hodor bare cúkur. Allar cúkuror hono hód asé né ze? Allar cúkuror hono hód nai. Allah subhanahu wa taala ye añárare duniya iyanor maze di feçai de. Nizor 60 bosór, 70 bosór, yato zare zedur hayat diye, hayat iyanore Allalla kurbani goron. Allalla buli ore kúci gori ore duniyat zon. Ze honikiyo Allalla kúci gori ore duniyat zait faijje de óile Allah subhanahu wa taalar hañse beca beci ajor ókkol asé. Ken ajor ókkol asé? Ze ajor honikkare ibare hudai dunkan ajor dor in dase di no faribi, no dise hoi mana goribolla kiyo nai. ولهم أجر غير ممنون. Itaralla en en ókkol ajor ókkol raikké de, gairu mamnun, honikka mana gori no faribo, ruki no faribo. O hudai itare dunkan ajor dor. Itu uggwá asé gunagar accíl. Ita aziya moinottu furi aiyore jonnoti boinne de. Itare ken doccán duniya hon jonnot dor, mana gori no faribo endilla honikka, no dise hoiyore. Allahu Akbar. Tollai Allalla kúci goriba en ókkol. Allah subhanahu wa taalar hañse añáratti hámica hámicalla zaga foribo. Yián hoddinolla buli raikké de, Allatti añára gaib ói giyé de, Allah añárar loiyore hámica házir. Mane añára suk zettór maze hári felaiyum, yar baade Allar loiyore didar óiyum. Allar tamam dase karwai ókkol añára zettór dekíyum, hettór maze añára in ki goijjí de duniyat zaiyore? Allalla buli ken añára dase kurbani di no fari, añárar kurbani ken beçi fuindolla ói giyé goi, añárar kurbani ken duniya hamaibar fise ói giyé goi, añárar kurbani ken dase e duniyar hosarar fise fori giyé goi, añárar kurbani ken dase cúd hanar fise fori giyé goi, añárar kurbani ken háram hanar maze fise fori giyé goi, añárar kurbani ken dase háram hamai maze félai dilam, añárar dase kurbani ken dase Allalla kalla no dilam. En hoiyore afsus gora foribo ekdin. Muhtaram hazirin, Allah subhanahu wa taala ye beca beci dase muktasar hayat loiyore duniya iyanot di feçai. En no táijjo de, tuñí 80-90 bosór barai baade yó dase tuñí eçe tái fariba de yián. Becor maze hoilam de, aksoriyot dase 60-70 maze dase manúic duniyat fure zagói. 80-90 bosór, 100 bosór tuáñre de dóileyo Allah subhanahu wa taala hoó de ki, añár hañse aá foribo. Añára miçir dola mari dino ze hoboror maze maiyotore rakíba de, murdare rakíba de, ki hoódde? منها خلقناكم. Toré miçi félaiyoré bana diya giyé, bana giyél. ومنها نعيدكم. Ar miçi híbar maze toré abbar dubara dase aní dir. ومنها نخرجكم. Miçi híbattí dase abbar toré nela zaibo. تارة أخرى. Allar hañse házir gora zaibo, hácorot moidanor maze. Allahu Akbar. Miçir dola mari de ziba hoboror maze dir, dua gorir, duar mani no zanir. Allah taala ye ken cúndor dua Kuran Corifor maze. منها خلقناكم. Añí Allah subhanahu wa taala ye toré zomin iyanor miçitti banaiyum. ومنها نعيدكم. Abbar zomin iyanor maze, miçi hínor maze toré dase dubara luthai domor. ومنها نخرجكم تارة أخرى. E zomin iyanor mazottí abbar tui miçi óiyoré, iyanor maze toré lok fuke hái baade dase toré kuccu no rakíbo, saf gorí hótom ói zaibi goi. Yar baade dase Allah subhanahu wa taala ye miçi híbattí tesara bar toré abbar zinda goribo. Mane, ekbar duniya mar feçottí zinda óiyoré duniyat aiccí, duniyattí dase zinda halotor maze moriyoré abbar hoborot zaiyum goi, hoborottí zinda óiyoré abbar ahérotolla házir ówa foribo. Eçé kiyór fohorot, kiyór tukobbor, kiyór fucá, kiyór hoboror saiz, tuangorolla de fokirolla, gorifolla de amirolla, eddilla no ze. Hoboror saiz eddilla. Fuicá alar hobor, tuangor maincór hobor, ibá de asé boro baccá accíl, ibár hobor gókkan óriyoré fatárir docát lambat kuriyát gorí doóna hoi dedde honikka asé né? Koborostánottú foijjonto lac neelai diba laibo, koborostán olai. Ettór hoboré zodi hítalla gorí dóile ar oinno maincólla hoboror zaga táibo no bazi. En hoiyóre hítar baccáre baccár górot de goi, mane president presidentor górot de goi, hítalla eçé hoborostánor zaga nai. Ya hítalla fatárir docát lambat kuriyát zodi hobor kura forot dóile, eçé 10 15 hobor di fare de zaga híte hezone mari loi félar. Te duniyat to tuáñre zaga no dibo. Etollá fuicá alar hoboró, goribor hoboró ek dhilla ek saiz. Hoboror mazé zendilla honó tomiz nai, forók nai, tuangor de gorib fáçaiya, duniyar mazé kalla de asé, hoi dinor háyator bútore de asé, ekzon loi ekzon edún fohór de tukobbori, edún de asé mani dekawa, ekzon loi ekzon matbul nai, ekzon loi ekzon salam duwa nai, ekzon loi ekzon de asé, mani izzot ehteram nai. Etollá muhtaram hazirin, háyat yián de asé beci muktasar háyat Allah taala añáráre diyé, yiánor mazé de asé añárattú Allah Allah kúci gorí za foribó. Góror mazé time table bano, fuzi ainde nomaz hottunot foribó, mane bát hottunot háibo, mane eskulot hottunot zaibo, eskulottú aile ki goríbo, moktobor mazé ki goríbo, yiánolla buli óre de asé uggwá time table bano.